Cantik e, koro pale. Ba, bagaimana? Ini cantik e. Anu, cedde ladde me anunna macicca. Cedde ladde kaderana. Iya. Mega ladde anunna, iya, dan untuk kali ini, sebelum kita kembali lanjut menghibur Anda semua, mega ladde, iya, aganna senna. Melaksanakan yang acara akad nikah di dalam rumah. Kecuali sampai di sana, cocok. Begitu modelnya. Cedde i. Cedde ladde. Coba nalettu koro yolo e. Wedding. Be, dari mana kah ini? Iya. War. Sasotin dulu kuemu. Kue apa kuenya? Be, enaknya mi roti kanari. Belanda. Belanda, kanari. Cantik mana, Je? Cantik manang. Cantik manang. Seragam dari mana ini? Dari Madallo kah, dari mana? Cucunya Haji Kira. Oh, cucunya Pung Haji Kira. Oh, iya. Pantasan, karena dia pantas. Memang cantik. Ya. Kakeknya ganteng, kakeknya ganteng. Be. Siruntuk. Dewi Saki. Hah? Tama ki pale laleng. Ah, aga nonrita, dega nonrita, to maneng tau. Cedde ladde anu nana. Cedde, mega ladde i agana senna he, model-modelna. Coba nalettu koro yolo memang. Degaga. Cedde ladde tau nala. De nalai. Patang kadere ya, patang ya.